El a nase diesun di òktober diesnuebe shete kuater. E ta areglista, kompositor, produktor, tremendo músiko. Awe nos ta bai papia direktamente for di Aruba ku Jairo Evers. Nos ta bek ku Djisi den Dale Clave. Ey, Mi tin problema ku mi wowonan amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki, para ketu, servisio on, ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, ochenta i ocho diesinku, WhatsApp shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku binti shete, kuarenta i sinku, diestres. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitar di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e barionan unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bo nochi, bon bini den otro Dale Clave, awe nochi interesantisimo, awe nos ta bay papia cu un hende aya na Aruba via Zoom, awe nos tin papia cu Jairo Evers, un ambo cu di mil campaña, tin hopi di conta nos, sigur sigur. Jairo bo nochi, bo ta ey? Bo ta on ey? Sigur sigur Giovanni, bo nochi na bo team di Nos TV, Enclave, pueblo di Boneiru, Kòrsou, Aruba, mundu kompleto ku ku ta den sintonia di bo programa ora aki. Nos ta ei ruman, nos ta ei. Amen. Nos a komprendé ku bo ta abo tambe ku ta responsabel pa hopi kos ku a pasa den farandula. Konta nos, Jairo, konta nos, konta nos from scratch promé. Kon bo a kuminsá? Bon, eigenlijk den den bario Norte Saliña, anto ta kòrda kon nos tabata tin vakansieplan. Anto grupo den e vakansieplan di nos tabata tin un contest di di mi no ta bin mi no ta sigur sigur ku ta un contest di kantamentu, arte, show. Anto nos a kompetí ku tur mi bròdernan di bario, Angelo Wanga, Iron, Giovanni, hopi di e gainan ki tur mester lo bisti na algo, anto presenta un poesia, mi ta corda con Fefe, Fefe di Nicky Boconan ki tabata musico, Josefincho, mama di Raul tabata MC hunto cu Buchi Wanga, anto m'a bin gana e e coy na final m'a gané, anto eigenlijk einan tur cos a cuminsa Giovanni, einan tur cos a cuminsa bay, pasobra mi tabata forma, mi tabata bay Papa Cornel school ainda. E tempu ke men skol den bario of ya den Antriol nos ta kana bai skol anto einan tur kos a kuminsá te ora ku abo lo kòrda e aña mi yon kumi diesnuebe ochenta i sinku algo asina Ochenta i sinku den den jeugdhuis. Bo ta mi ídolo ruman ke men bo ta bo ta bo ta persona ku bo dje si bo wak na dje un gai chikito asina aki si so papa ku den skol mi ta kòrda kla kla unda e stage ta ta. Gaburnan ki Romano Soliano, Cedric ku Eric a kompetí i ba gana e festival ei ku Lollipop. Dia djawe mi ta yama bo Mister Lollipop. Bon tumba, Paito Martes. E tumba mi mi ta kant'é for mi kabes. Ke men e tempu ei no tin YouTube kesei nan ke men ta e radio so Idolo ah no Gaburnan a kompañá ben ai. Sí toch? Sí. Ta boer mi sa si ta ídolos mes of na. Los ídolos, los ídolos, correcto. Sí, Nacho. Anto bo sa m'a bai wak e festival anto m'a bin cas bek anto mi di cu mi mayornan bo m'a gusta e coy hombre mi tin gana di canta tumba. Anto e ora mi tata bini cu e brillante idea cu ok otro aña bo ta bai anto Ken bo ke pa trae tuma pa bo? Mi di kende, No, mi ta Eddie Melan. Mi ta mi Eddie ta mi Dios. E ta bina snack, bo ta sinti e ta toka su mariachi na den su kuarta. Anto mi tata a pidi Eddie pa traha un tumba. Anto nos tabata train na Papa Cornel School bou di e e e e e dak ku nan ta tin bou. Ora bai train tur atardi, los ídolos prome aña, tiki nervioso. I abo den bo den bo trankilidat ta bin ku papa soda ora. Sí, 85, korekto. 85 esei ta tato? Sí, 85, 84 tabata Lollipop, 85 ta papa soda, korekto. Anto. E festival a tuma lugá den Jeugdhuis Jong Bonaire. Jong Bonaire, korekto. Promé ku mi bai kanta mi tata defuntu, Paito ta hinka un konoflok den mi saku, bisa mi, Trankil, trankil. Anto bon fanátiko, bo sa ku ke pas deskanse Vivian Tomas te dia di awo nos a keda yama otro promé ku el a fayesé, Jongo, Jongotá. Sí. E topa mi, Jongotá! Dikon, dikon? Tabata dos hende ka lanta animá mi anochi, tabata mi tata ku Vivian. Den Jeugdhuis Jong Bonaire. Awel si, ok. Anto mi ta kòrda e oradonan tabata nos dilanti, ei bou mes, Claudette, Domacassé, mi ta kòrda kla kla. Anto m'a kanta, pero en bai, en bai. Anto mi ta kòrda ora ku bo a subi kanta, nos ta patras. Ruman, mi ta papa soda zabada kla seka seka. No, mi ta kaba bai, mi di no, e meneer e gai ke bole dale atrobe. Anto di mi a dale dos aña sigui trae otro. Sí, korekto. Sí. Pero despues nos a bai kas, bo sa, Noord, mi tata, selebrashon tòg, pero ami rabiaba pasobra mi di ku nan, no, mi ta, mi ta bai kanta mas. Anto Eddie di ku mi a lama un banda papia ku mi, e di no, otro aña nos ta bai p'e, nos ta bai p'e. Anto e aña mi a kanta Yongoti, Yongota, Yongote. Ta p'esei ami ku Vivian a keda yama otro, e ta, el a keda yama mi Yongote. Anto e aña, no, e aña despues no ta tin festival. Na 86 no ta tin festival, no, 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 Korekto, 86. si, si, mi ta kòrda. 87. 87 bo a gana e ora, si. E, 87, Bo a bai, bo tambe ta den festival toch? No, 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 no. Mi ta den festival 87, no. Enkele mi tin ku bin bek bin gana bo si boso ta, bo ta den amo ku mi kier gana bo. Awel si. Dwight Strongolo, mi ta kòrda, anto esei a tuma lugá na stadion di Playa. Aruba tambe. Sè, ke men bon, ya, e tempi ta ai ai ai, no? Train na kas di defunto Lelan Clarenda na na ter Nikiboko, te rekorda? Si. Si. I Eddie Melan atrobe, Zoya mi tumba, gosa kuné. Ok. Komposishon e mes a skibí, Byron Tromp. E tempi ta na di ai, nos a bai ku Bras, ke men ta keyboard, Byron mes ta toka e liñanan di keyboard. Anto, sali ganador, anto kontentu, ke men ainda mi tin rekuerdonan di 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 E anochi Lano Shinoshu en felis memoria lanta mi paso ta keda Giovanni ku Rincon semper tabata e e fuertenan den tumba no anto nan ta bin ku new new pretenders ke eseinan ke men gainan ki ta bin pa bari mop anto ta sali tok un gai di playa pa pone nan para ketu un rato anto semper ami ku Larry keda hasi wega ku otro e di ai no e koe ta duna e ta un gana ril ke eseinan Larry anto no pero great anto siendo ku Ya e aña m'a move anto m'a cuminsa bay scol na Rincon caba. Mm, Mi ya. vierde klas bay zesde tabata Colegio Luis Beltran. Sí, sí. Cuminsa bay scol einan anto asina y Giovanni nos a sigui desaroya siendo na Rincon gana festival ki sensacion dushi ta pa Glenn and Friends toke den feria den Corey Pastor e anochi bo ta yega cana nan ta invita bo bin canta bani un gran tiri cu tur eseinan. A bai den durante marchanan pa bo kanta banda ku banda, mi ta kòrda e temporadanan ainda. Tabata momentonan masha dushi mes, inolvidabel ku nos a pasa ku Nero Man. Hopi dushi. Kuantu aña bo a partisipá den Hubenil e ora ei, Jairo? Esei te. E siguiente aña m'a bin bèk, pero m'a sali finalista, pero mi no a gana. Ke men un total di, si bo tuma nan bon, kuater, no? Kuater. Ah, un kuater, oké. Ok, Kuater, ok, kuater. ok. I tabata experiencia dushi pasobra siendo na Colegio Luis Beltran esei tabata great no Giovanni pa bo mira antes of ya mi sa si awor aki pero antes e may e docentenan y mayornan a dicidi pa nan organisa un festival pa recaudacion di fondo pa e school Aha. den dentro di bario Rincon Ok. pero un composi un festival cu con propio composicion propio composicion mi Ya. ta corda Rendert Yanga, alias Bochi, a canta un tremendo piesa cu feliz memoria Dòkter Chano a skibi p'e. Strongolo a canta un bunita composicion di su tanta cu ta Emma. Tur cantante bin cu nan propio composicion. Anto den caso ki atrobe ken mas cu ta Eddie Melan a skibi un propio composicion pa mi cu el a yama Crioyo Mi Ta. Ke men bai di kunuku ku planta bonchi ke eseinan, anto mi ta kòrda ku Chakubè, Fanjua, nan a forma huntu ku meneer Donny Wout, ke men dosentenan, koleganan, a forma un banda i e festival m'a bin gané. M'a bin gané ku mi programa di si, si, si. Ke men, oh, tabata great tòg pa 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 a sigui i esei ta un motivashon ku bo a haña pa bo. Pa bo sigui desaroyá e parti musical tambe, Chofar. Sigur, sigur. Tumba grandi, Jairo. Bo bai tumba grandi, ki aña bo kuminsá ku tumba grandi awor ei? Si nos ta na 87, nos ta warda tres aña, nos ta kohe nobenta na 91, bam bisa 90, tabata ku Lando and Company. Ok. Sí. E prome e aña mi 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 lo keda debe bo No, mi ta mira aki no 98 mi ta mira aki ku Lando and Company. Sí, Lando and Company. Sí. Sí, pasobra Lando tabata prome ku Obsession. Sí, Lando and Company, Dwight. Bo sa ku Dwight su prome areglo, su prome su prome komposishon ta ei no. Ei el a kuminsá tambe. Ok. E mes a areglá, e mes a komponé. E giga, no, sorry, tata di Larry, ke feliz memoria, Eddie Anthony a komponé su tumba, anto lo yam'é e gigante fantasma. Te dia djawe, Tico Wanga ta kana puntr'é, e gigante, e bèrdat e tumba e keda un fantasma ku nos yun por a komprondé kiko a pasa di anochi. Pero mi ta kòrda Pete Cecilia a komponé mi tumba. I nos mes a aregl'é huntu ku of Lando tambe i nos a kompañá nos kuater a bai, Juan, Robert, Dwight ku mi persona. Esei ta e promé aña den grandi. Despues Obsession nos a lant'é, nos a bai ku Obsession Band tambe. Mafundia, mi ta kada bes ku mi menshoná e nòmber Mafundia mi ta kòrda riba Aris Dammers, un bon amigu di mi. Ku ku tur ora bai einan stem a bai laga mi e anochi den e stadion di Rincon di Zuid tin kos ta pasa e biente ta peligroso ke men stem a bai laga nos e anochi pero e tumba ke ta zona te dia djawe e tumba ta zona mafundia dos dos ocasion den festival di tumba grandi na Boneiru Giovanni. Ok ok anto awo e bandanan ku bo move kuné aki na Boneiru Jairo. Bon, mi kai kaf rato aki. Nos a kuminsá ku kor, no? Kor, kor Flor di Coromoto, meneer Gregory Goedgedrag. El a yega biba den bario Noord Saliña for di Aruba. Anto hopi di nos hóbennan e tempu ei a haña kaminda kita fo'i futbòl. Mi ta move den Estrellas, vèlt di kòrfbal, banda di buurtcentrum. Mi tabata, awor ku el a bira Chio, Chio Semeleer of of ta si e tin un nomber banda di Sint di bario Noorselin buurtcentrum einan nos ta hunga bala pero di repente meneer a yega anto les y cuarta cuminsa anto nos nos kier a sigui desaroya nos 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 parti musical anto einan tur cos a cuminsa nos a bay pero pa bo toca cuarta bo mester lo drenta e cor Anto hunto ku mamita e personanan a lanta kor Flor di Coromoto. Flor di Coromoto. Awendia lo tin 30 aña kaba ta bayendo, generashonnan a sigui, pero nos tabata parti no di e komienso pero despues ku nos a drenta tabata puro kitara ku kuarta ku kantamentu ke men bo mes tin ku kanta ya e ta siña bo no i djainan kuminsa tuma lès pero durante di e trayektorianan A cuminsa bay les cerca meneer Rudy Bedacht tambe, un tur hende por conoce na Bonaire, ke feliz memoria tambe, a cuminsa duna mi AVMA, parti musical cu m'a hale sin niun problema, siña lesa, toca, lesa y canta e parti pasobra mi ta gusta mi parti cantamento cu mi kier a laga atras tog y aynan ta e parti musical cu m'a ban bisa si ta lesa to, anto despues cerca meneer tambe. Bo a sigui desaroyá e parti snaar instrument ku tabata trèk mi mas. Ya, ok. Slag instrument mi no a drenta muchu riba dje, pero snaar instrument si el a yama mi hopi i ta te dia djawe mi ta einan. Korekto, korekto, korekto Jairo. I esei tabata e parti ku bo a desaroyá bo mes, tuma e lèsnan, keseinan i banda, banda na Boneiru. Kua banda bo move den dje na Boneiru, Jairo? Bon, nos a kuminsá ku siendo den Kor Flor di Coromoto. Mi a kuminsá move pa Pachi Robert Salsbach, ku ta un di mi idolonan tambe. Dios dun'é forsa, bida i salud. A bin ku e briyante idea esei ku mi tata pa e tempi típiko boneriano tabata mester di un kuartista. Ok, ok. Anto siendo ku e konosé mi partinan musikal, e di ku mi, Bo sa kiko? Puri, nos ta yama otro Puri, te dia djawe huntu ku Teo, Feliz Memoria, Lalan, nan tur, nan ta yama mi Puri. Lo mi splika bo personal kiko Puri ta nifiká. Ah, personal. Awor ki por, no, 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 ok. No, no, awor ki no mag. Ok. Korekto. El a bin Gebreyante i avia e idea to pa pa ku mi kier a join Típico Boneriano. Mi di, Ami yong, dieshete aña, den tur e menernan ei, pero bo sa, mi di no, mi ta bai paso bo no sa nunka i kere mi, e tabata un di e move, bon movenan ku mi por hasi di di join e típiko, pa mi ta un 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 universidat musikal ku mi a pasa den huntu ku mi a toka huntu ku legendarionan, un Teo Skerton, un Lalan Baldomero Clarendo, un Buis Tomas, un Nico Tomas, Rolly, Gabur, Lando, Papachi mes, ke men, Ruman, Boy, tabata, ay nan a siña tur kos no. Sí, korekto. A siña koro, a siña toka bunita, a siña, i ay nan tabata e parti kaminda ku nos a kuminsá mira kon nan a kuminsá e kohe e parti krioyo i kier kier revolucion'é un tiki. Den e caso aki Gabur bo ta tin un Byronnan cu su su acordnan den e piano, Lando, Papachi. Anto esey semper a keda den mi mente, no? Sí, sigur. A biaha hunto cu Tipico Boneriano prome banda a bay tur e tempo in Hulanda pa tres siman, tres siman tocando tur dia, saliendo for di Leiden tur dia bo ta haña bo agenda, bo schedule nechi hunto cu Kibrahacha, e tempo ta bay bou den nomber di Tibon Hacha. Ke men ta representa Boneiru ku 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 gran musikonan pafoi. Julian Coco, mi a bin ser konosí ku nan tur. Uf, tremendo. Partinan di jazz festival. Nos a bai te te grens di Duitsland toka i tabata pa mi komo hoben algu great. Toka den teater. No ta ke men algu ku bo ta mende wow, algu grandi i i mi a pas'é huntu ku Típico Boneriano. Siendo mi mes tabata carga instrument pa nan arma y toca caba desarma haciendo den cor si anto aynan m'a move bay un temporada cortico den Imas tambe riba e parti keyboard Juan semper a Juan Angela un otro idolo persona cu mi tin cu yama keda agradeci te dia djawe a pusha nos hopi Juan ta caba yega for di Corsou ku yen idea den kabes i kier a desaroy'é ku nos. El a mira den nos hóbennan ku nos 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 tin e talento pa desaroy'é huntu ku Riley, Dwight mes a bin despues, Gerald, nan tur ei. Anto sigur nos a toka un temporada den Imas i despues djei nos a bin ku e idea, Dwight huntu ku Juan Angela atrobe i mi persona pa lanta Obsession Band. Korekto, ainan. E tripi. Sí, einan nos nos a lanta Obsession Band, tres tripis ku e idea pa toka na toka na hotel. No ke toka nada, nos no ke toka veld, nos ke toka kos nechi so, nos ta kon entertainment, Cuando Caliente el Sol, kesei nan. Sí, sí. Anto Dwight tabata tin un Alesis, un Alesis chikito asina aki. Anto nos prome toka, imagina bo Plaza Resort pa mes tin na Ru Bonaire, mes tin Bonaire. Kanti laman, imagina bo nos a cobra doshen florin, doshen florin pa nos toca. Anto nos di no, laga nos amplia y nos ta pone Juda Lemerenciana, campeon, mi ta yama e campeon, nos ta yama otro campeon riba. Pero corda Giovanni, nos no ta tin ekipo eh. Anto ruman di Dwight cu ta Johnny den e caso aki ta yuda cu par di speaker, pero Papiando ku mamita, keseinan mi di mamita, nos ta nos ta usa algun ekipo di kor. Ke men nos ta kuminsá, nos ta move ku ekiponan di kor. Anto asina e promé toká a kuminsá. E rhythm box si, pero to den toká Giovanni, Dwight, e e e machine no ta tin bateria. Anto ta un waya, extension cord keseinan, un hende ta ranka e plug, ke men machine ta dal afó, ke men bo bo sa kaba kon e kos a bira ei. Nos a logra sali for dje. Asina mes nan ta kier a paga nos e doshen florin pero nos ta bin cobr'é y asina tur cos a cuminsa cu Obsession te despues cu a dicidi pa bin Aruba anto Dwight a keda cune y el a amplia bira mas grandi anto sobra ta historia ke men Obsession Band tambe a sa di Sí, sigui Obsession Band a bira un cos serio despues. Sí, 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 nan a amplia bay y cu mi blessing mi ta corda mi mes a bin pa e padrino pa e e prome disco compacto den Fantasy. Ku tur eseinan ke men no no ke men no no great great great. Zuiver zuiver. E ta seka seka Dwight bo ta no? Korekto. Sega Dwight, un saludo pa Dwight tambe i Brandy. E ta bezig ta kushiná un kos i pa ora nos kaba nos nos disfrutá di un bon plato. En Dwight ta bisiña, no? Ke men Dwight ta bibando práktikamente un un shen stap, mi a yega kas di Dwight. Ke men ami ta otro banda, e ta akinan. Ke men esaki ta nos studio ku nos ta pasa mayoria bia anochi. I djaki den hopi, si bo skucha buleria to hopi kos ta sali di aki den, Giovanni. Sí, zuiver, zuiver, zuiver. Jairo, Aruba. Ora bo yega Aruba, Konta nos, kiko a pasa na Aruba? Aruba hopi kos a pasa. Saludo pa mi brother Joel Angel oh, Joel Angel, mi tin ku hinka bo kuné un dia pa bo por entrevista e meneer aki tambe. Mi sa si bo ta konosé, el pequeño. Sí, korekto, korekto, sí, sí, sí. El a bin promé ku mi, eigenlijk Joel a bin despues, despues ku kampion a sali for di Obsession, anto Joel a bin, pero Joel tabata Magic Sound tambe, anto E ta Obsession promé, pero despues el a bai Magic Sound, despues nos a hañ'é bèk, el a bin Obsession bèk. I di ripiente un dia Joel a bin promé bia karnaval huntu ku nos Aruba. E mucha hòmber a disidí ku e ta bin keda Aruba. Ku Joel, pero pero kon e ta bai? E di no, e ta bin. Oke, Joel, nos a pèrdè nos drummer ori, pero nos a remplasá ku Robbie. Joel a bin Aruba, anto mi di kuné den skinny boke, mi di kuné kualke kos, wak un chèns pa mi tono, ke men si bo yega bou, Wak kiko ta kiko laga mi sa. Sí. Anto Joel e e e temporada di 96, 96, 97, e tempo ei nos ta yama e pressure cooker to Gio den su gloria tss e e toka ei. Nan no ta tin tiki nan. Anto Joel a yega kuné. Anto el a bai eco, pasobra nan kier a toca e ritmo combiná. Anto ke, anto ke tsi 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 Eco busqué Rafi Strong, awendia ta ta pastor, e tin su propio iglesia hunto cu cu e tempi ta contrincante di Kwasi, pasobra Kwasi, Ramfis cu Tatu ta hunto, despues Ramfis sali bai lanta Eco, anto Tatu a keda cu Kwasi. Ok, ok. Anto den Kwasi a trobe otro persona cu ta haci entrevista cune ta E legendario Roderick Lucas Evangelisto Boy, mihó konosí komo Strongoló. Kon por laga, kon por laga. Tambe ta den pipeline ei, kon por laga, sigur sigur. Strongoló tabata e drummer di Kwasi. Pa bo mira no, ta tin dos boneriano, e bandanan top e tempi, Strongoló, anto Joel ku Echo. Anto Joel ta bisando nan ku na Boneiru e tin un brother ku ta ranka e e e kombinani bon. Anto en feliz memoria Puncho Castro a bula bin Boneiru. Anto a bin presenciá un tocá di Obsession Band na Carlos Beach. Ja, ja. Anto mi no a bisa Dwight nada, el a yega, Dwight a bisa mi ken guy ki ta anto. Pasobra corda Dwight, ami ta hiba Dwight cu cu seis aña, tamba tene su mas saké fo'i cas, tamba hinké den mundo, ke men bai cune, el a sigui desaroyé, ke men mi ta proud di dje awendia. Mi di cune no, un guy gewoon, el a bin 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 keiro, pero mi mi no tabata sa con pa approach, con pa bisa ey, bo sa kico? Mi ta bai, mi ta kere mi ta bai Aruba. Sí. Paso e banda ta moviendo bon. Anto ta mi mes ta bas, Juan riba piano, anto Dwight e tempi nos a caba haña sequencer, nos a bin desaroya nos mes te pa nos yega na un sequencer e tempi M50, M50, Ja. cu tur su conan cu ta cu ta hoor erbij. E banda cuminsa zona Giovanni, ke men Sí. semper ami ta esun cu ta mas ansha, mas nervia, anto mi ke bis'é Mi ke zona manera un magic sound, mi ke zona completo, mi ke tene mi lini brass, mi ke tene sax, mi ke tene saki. Pero e ta bisa pa mi, no, e koe bal ante tempi un MC50 ta bal den su carera di 2000 florin. Sí, ya, ya. Cliff Fix ta tini ekinan. Nos a sak'é, ruman. Di un manera of otro nos a sak'é, el a hañ'é, el a desaroyá riba dje. Su promé piesa ku el a programá tabata un piesa di era auténtiko, Leo Rosa ta kant'é. I nos a kuminsá move, e banda a kuminsá haña su drive. Anto pa mi bai lag'é asina ki bo sa kon e ta bon, pero mi kier a step out, mi kier a bai. Anto asina pasa ki e yamada drenta ku ey pa pa mi pa pa no pa mi bin Aruba. Anto ya ta asina i 97 augustus 22 mi a yega Aruba pa keda. Anto no tabata fácil Giovanni, no tabata fácil mirando kon bo ta sali di un kas kaminda ku práktikamente kuminda no tabata hasi mi falta di un dia so. Mi snack un par di meter mi ta kana mi ta drenta kushina kome kiko ku mi ke, pero kos no no a bai manera ku nos a pint'é. Anto ya esaki ta danki na na mi tata ku e edukashon ku bo ta haña na kas. Bo mesun willing tambe, will power ku nos ta bisa, pasobra bo tin gana di make it happen. Bo tin gana di no bai Boneiru bek anto pa despues nan bisa bo aha bo a frakasá pasobra bo sa Giovanni den bida hende ta sinta wak bo pa pa sinta riba e punta di stul wak bo pa ora ku bo faya anto nan bisa haha bo sa kon pero ora ku bo logr'é nan ta lubidá nan ta bisa bo nada. Sí, asina ta bèrdat, asina ta bèrdat, asina ta. Jairo, nos ta bai, laga nos bai ku un pausa un rato asina aki, nos ta bai un break komersial, bo mesa nos a yega Aruba awo. Jairo ke men bo ta bay konta nos di Aruba pasobra ta hopi kos a pasa na Aruba. Nos ta bek un djis seshonan ku Jairo Evers. Ey, Loke ku Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda kua òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717, 88 diesinku, WhatsApp 795, 88 diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadomingo anochi, mitad di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano, Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta. di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano I mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon. www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den e siguiente parti di Dale Clave. Awe nochi nos ta papiando cu Jairo Evers directamente for di Aruba. Nos ta nos ta papiando cune via di e sistema di Zoom. Bo mesa, Jairo a yega Aruba y e tin hopi cos di conta nos kico a pasa na Aruba. Jairo, bo ta ey? Korekto, Giovanni. Manera ku bo bisa Aruba, nos a pasa, nos a yega ku pa pa forma parte di e formashon Eco. Korekto, si. Nan ta yam'é e kuasi original, pero e su nifikashon ta ku Eco tabata pará pa e e e no, e no kuasi original no. E Equality One por ta? Equality. Asina mes toch? Esei, danki, danki, danki. Korekto, si. No dura hopi, un aña menos. Anto cosnan no a bay manera cu mi a bisa, manera cu nos a pint'é. Ah ya, ok. Y bo sa, bo traha cu alma limpi, anto cos bon ta keda papo. Anto nos a bin, mi ta corda Dwight atrobe, e ta parti, mescos cu ami ta forma parti di su di su historia, e tambe ta forma parti di esun di mi, paso e tabata bin Aruba hopi hunto cu Fito. Saludo p'e tambe, Cecilia. Nan a bin, anto nos a bay Surfside. E tempi Oreo tabatin su happy hour na Surfside. Awor ke awendia no ta Surfside mas, pero einan mes nos a bai. Havana Club la bira despues. Pa mi bisa bo bèrdat ruman, sin sèn pa drenta, pero pará pafó einan nos a sluip sluip drenta. Anto e Claudius tin un manera di bisa ken ke bin kanta, ke men riba un djadumingu yen, ken ke bin kanta? Ok, ok. Bai, mi ta bai, pero ora mi bai mi ta bis'é Pa bo toca piano pa mi tambe no. Ya, ok. No, no. Ma bai curashi, bo mester den bida bo mester ten curashi. Si, si, si. El a para wak mi, mi ta corda, mi di cu mi ke canta spion. E di ok. Anto mi di cu mi ke pa mi amigo toca piano tambe. E di oh, bo no ta pidi pa bo canta so, pero bo ta bin manda fresco tambe. Bisa cu e meneer, e guy ke toca piano. E si. Anto Dwight a subi hunto cu mi, nos a canta Spion. Anto djei tabata historia despues tambe paso Edwina, e manager di e tempo do Carabin, anto puntra mi cu e sa di mi caba cu mi ta formando parti di Eco, mi ta bin di Boneiru, anto si mi ke forma parti di Oreo. E di bono, siguiente dia mesora nos a hala hala cabuya mara anto duna oferta, nan a tum'é i djeinan nos a forma parti di Oreo pa kasi dos aña. Dos aña, ok. Formando parti di e disko kompakto Present to Past, kaminda ki ta tin Neba, Habri Bo Brasa. Bo, Jairo, bo, bo, bo eksperensia ku Claudius, bo eksperensia, konta nos un tiki di esei. Ketu bai, ketu bai pa colmo awe el a caba yama mi pasobra nos ta bezig ta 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 hungando e deporte pool, biliar ke men e tambe gusta mi tambe gusta ke men nos ta bati otro ke men pero siñando ketu bai di dje. Giovanni e ta e ta e tempi imagina bo Oreo den su den su piek. Si den su si tempi gloria no si. Tempi gloria siendo di Boneiru ta por ta e tempi mi no a wak pasobra mi ta tin un. Mi ta bai, mi nunca bai, bai mi ta kier a logra bai. Siña hopi. Musicalmente e ta un persona ketu bai, ketu bai. E ta strak, e ke su kosnan nechi, vooral Claudius ta hopi koro, hopi hende no ta kere ku un palabra ku e ta usa semper, no ta tur kantante por ta un korista, no ta tur korista por ta un kantante. Sí, sí, sigur. E gusta blem, e gusta join eerste, tweede, derde, e ta tira bo un vierde den dwars skuins, manera ku nos ta bisa. Sí, sí, sí. E ta importante. Si bo por esei, bo por bo por kanta banda dje. No matter what, si bo ta bisa no, bo ke kanta, no worry, pero Coro ta hopi importante, e parti musical y e parti entertain. Mi ta kere drentando Orio, mi prome experiencia cune tabata Soul Beach. Un cos di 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 mericanonan nos ta tocando, den homber ki ta bira lomba bisa mi, Champ, dal bay, e machine a daña, ta basic e machine. Anto mi tin cu entretene e publico ey bow. Imagina bo ke men Kon mi ta bai hasié, ruman? Ke men, i ya, el a bin di un kaminda, el a bai, banda para mi tras, jump up to the left, move it to the right, ke, bisa man, jump, eh, baha man. Sí, sí. I di ku mi kla, chef, bo ta kla. Esei te, mi a kibra eis, pero bo ta siña hopi di dje. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta konsiderá, bo ta ñe un hende ho ferfelu, mi bisa, Puntje op de i, musicalmente? Sí, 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 Ok, sí, sí. ok. Nos por sinta conversa despues, pero esey m'a implementé pa mi tambe. Nos por ta great brother cu otro tur cos, pero ora cu yega momento pa traha, ban traha. Si nos tin cu ensaya, ban ensaya pa nos keda cla ora nos caba nos por sinta papia te mainta mes si bo ke, pero mas y locual cu nos a bin pa haci, anto despues even goeie vrienden manera cu nos ta bisa, m'a siña hopi di dje, danki na dje. Ku awe mi ta kinan pará, ke men musikalmente ta saber hopi. I i m'a graba tres piesa riba e CD. Un kos di hende ta dushi. Un medley ku di Musical Time ku nos a bin, dos medley ke men tres piesa. I djeinan nos a mi di no, nos tin ki misunderstanding, m'a bisa pero mi di no, mi ta keep moving on. I m'a bai Un banda di mi mes huntu ku John Tromp, nos a lanta WMT. Huntu ku Edwin un chal pa Chandler, mi ta kòrda e tabata traha na Flamingo TV e tempu ei. Anto bis'é, Ey, ban Aruba, mester di bo, e di no, famia, keseinan. Anto despues nos a bai bin bèk, tempu di WMT, m'a logra haña Chandler na Aruba. Anto nos a forma parti, anto el a graba e bou di produkshon di Semi Jacobs, Dimitri Frans, Nos a saka e produccion di WMT Full Speed, anto la bin ki pieza mi sa si bo ta cord'é, Ay mi ke bo bolbe, ay mi ke bo bolbe, bolbe cerca mi. E pieza ei skibi pa Joel Angel. Ok, Joel Angel ah skibi. si, ok. Joel ta skibi tambe. Ok, ok, nos a sa. Ok. Semi Jacobs a regla, anto e pieza pega durisimo. Aynan WMT a ranca bay. Anto bo sa yega un temporada ku mi di no, mi ke laga muzik, stop, mi di ta basta. Anto sin sa ku m'a gaña mi mes. Sí. M'a gaña mi mes, m'a gaña mi mes. Mi yu Kuantu muhé. kuantu ratu e pausa ei tabata ta? Un par di luna, Un par di, mi ta makina mi, mi ta makina mi, mi ta makina mi. Mi amigo Xavier a dun'é tur ekipo ku mi ta tin, a kai ku tur kas, muzik, a bende òf duna hende tur kos, duna, bai ku nan, si bo ke nan kohe nan bai ku nan awo, piano tur kos, bai, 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 mi no ke Si no, nada. si nos tin magistá kiko ta e tabata e motibu ku bo a tuma un pousa un ratu? Bo sa mi keda con pasobra mi yu muhen a nace, Shani, dos yu muhen a nace. Anto mi di, bo sa mi ta bay keda cas, yuda mi señora. Ya, famia. E wak. Ok, ok, ok. Siendo cu mi ta bin anochi fo'i toca, anto ta mi turno pa duna a Shani yu boter, pero mi ta sinta den wikstoel ta bay lora cu ne cansa no, ke men pega soño cuator di madruga pa caba toca. Si, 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 si. Peligro, mi casá di no, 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 koki no. Pero despues el a el a el a bin ripará ku mi ta moloseando mi mes. Ya, Mi mi ya. ta persona, mi ta e persona ku el a konosé. Ya, ya, E di ya. ku mi, bo sa kiko? Bai hasi lokual ku ku Bai hasi bo anto. kos numa. Pero bo sa kiko, Giovanni, mi sa si bo konosé e meneer aki. Hilward Cruz, felis memoria. Hilward Cruz ta un genio musikal kina na Aruba, ku de Ok. promé na ke sali. Toca cu Juan Luis Guerra, Chichi Peralta, ultimo Wilfrido Vargas. Ok. Conoce Ableton, e machine, el a studia Berklee. Shon di hende. Grupo Betico ta Helwe Cruz, acordeon, Helwe Cruz. Ok. Carnaval, Dushi Band, Helwe Cruz. Anto un biaha el a yega cerca mi, e di cu mi, Bo sa kico? Airo, bo ta, bo ta, bo ta sinberguensa. Pero e ta un shon di hende, no? E palabranan normal no ta sali for su boca. Sí. Mi ta wak e, mi di, No, mi ke sa bo tin e persona robes elo. E di, No, ta bo mes. Ay, bo, bo, bo ta sinbergüenza. Kiko mas si bo òf kiko bai robes? E di ku mi, No, pasobra bo tin e don, bo sa kuantu hende ifo ta kana ku tin ke toka, ke kanta, anto nan ta make anto abo ke don ta bisa kon ku bo ta bo ta entrega, bo ke bo ke hasi nada mas. I Remy Giovanni, mi a bai kasa di, mi a realisa ku no, musika mi por lag'é Nunca mas mi ta bai lag'é ke men mi ta mi ta casa kuné, bras'é, mar'é i nos a hisa buta bek. I Dimitri Frans ku briyante idea trobe di forma algun boneriano pa bin huntu. Ja, ja. Stronglaw riba drem, Joel riba timbal, Tirso Coffie riba conga, Mingel Anthony riba bas, Dimitri mes riba piano, ami, Shendel huntu ku Mano Henriquez nos a lanta e banda formacion Mega. Mega, ok. Einan nos a lanta tocando tur fin di siman. Nos a lanta algo pa djis bacila pero el a bay duro. Lo a bira un cos serio despues. Si, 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 si. No, el a ranca kibra bay. Se bay Hulanda, bay Corsou, bin Boneiru presenta. Pero despues atrobe mi di no, bo sa kico? Mi ke haci algo otro, mi ke pasobra esey tambe, Giovanni, mi ta keda para mescos cu den musica. M'a kuminsá ku kuarta, mi di no, e ta okey, m'a bai kitara, mi di no, e ta okey, m'a bai piano, ya, e base, do, re, mi, fa, sol, ya, okey, m'a bai un tiki keyboard, asta m'a bai un tiki drum, Ya. bas, mi no a keda para nunka riba riba un instrument. Anto esei a pasa mi musikalmente tambe. I despues di mega m'a kohe un break un rato. Atrobe. Sí, un rato, un rato. Pero atrobe nos amigo Shendel Beaumont ya a yega, Tirso, Bashaga, Wendell Jackson Vleit, anto nan di, Ey, nos tin un koe bin treino. Ay, koe ta bai bira nada. No, bin, bin, bin. Nos forma un koe krioyo ey. Nos a bai, nan a sali toka Himno y Bandera sin mi. Despues mi a yega, tabata Miguel atrobe riba bas. Ya, si, si. Riba, riba, riba tambú. Shanda Momont komo kantante, Sonny Mercera, Wendell Jackson Vlei, Bashaga dilanti, Tirso si, Rishi un meneer di Kòrsou huntu ku nos di nan, Emmy di Aruba, Hendrik Emmy Cruz riba kitara, lead kitara, ami riba kitara, koro. Einan e formashon Rincon Boys. Nos a tin nòmber p'e. Nos di laga nos pone un nòmber tanten, manera ku Joel ta bisa, tanten forever. Laga nos pone un Rincon Boys anto ya nos ta bai i Sobrá ta historia lo mi tin ku bisa bo paso. Sí. El a bai dushi. El a bira, tambe bira un kos serio ruman. No, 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 el a bira algu ku nos kier a hiba e músika un tiki mas leu. Nos kier a, kon mi ta, pa mi trapa yu pia di yu hende, nos kier a kohe músika i mand'é un level, un otro level. Paso e ta bin di un level kaba bo ta haña ku ku Watapana, Foyan Boys, nan tur a por, nan tur ta pone riba un level. Típico boneriano tambe pone riba un level. No di no, no, nos mester por, nos a pone riba un otro, un otro level. Um, y manera cu bo ta haña awendia, bo tin JC, bo tin ki tur e gruponan ki pone Sí, den pero música awe, crioyo. ya, e ta bosnan, eigenlijk bosnan a bin cu e otro un level ey y segun bo a comende tabata tin Critica riba esey tambe, no? Ah, Jairo. Sí. Oh, Giovanni, nos a graba esey day. Anto nos a mete radio. Anto, den programa di Johnny Leoneta na Voz di Bonaire, mi ta bisa cosnan asina, ah, un persona, mi ta bay menciona su nomber. Anto nan di cune, ke hubo di e CD di Rincon Boys aki, oh? E piesanan ta sonando. E meneer di, ay no, e muchanan ta dande nan ta toca, oh, nan ta toca cos crioyo. Bueno, nan ta, nan no tabata ni comprende loke cu ta pasando, Yori. Bay, un guitarra di coriente ta lead de un crioyo. Correcto, si. Baña bo cu guitarra di coriente, baña bo cu e parti bas toca pa Miguel. Moder, modernisa ke men, pero tog kedando ke e base, semper bo tin ku keda ke base, no? Anto Miguel ta tin e koi Net net. Sí. E, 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 e por buye un tiki, pero e ta kana bin bek riba Kana base. bin bek, sí, sí. Masha trankil, ami raya e gitara i mi a purba di yega mas serka di e chai, mi a purba di yen'é. Sí. E koronan ku ta mara ku otro. Anto bo sa ku Gabur Mercera, un otro idolo di mi, tabata na nos, un di nos tokanan na Kabuya, na, na Papaya Ranch na Aruba aki. Ja. El a para skucha nos patras, ni dilanti, patras. E di, bo sa kiko no, e, e, e grupo aki ta bai yega leu. Asina ki e kos krioyo mester sona paso bo ta haña bo ku e koro shaka shaki, un koro ku ta eerste, tweede, derde nèchi, bo ta haña bo ta benta un paso den djei, prome ku Chandler ta kue, esei ta e sekreto no, ku e balansea kana bai kuné, Chandler ku su ku su toka e kuarti ku ta e so por tinié, i kanta toka no ta fásil, ku ta e lead. Nos a bai, nos a bai i nos a yega Boneiru, nos a yega Boneiru ku e tempu i e disko kompakto di Héroe. Ai mi rincon, eh mi Para que te cosa rincon. tal durísimo ruman. Así juega mes. Nos a bin ku t-shirt, nos a nos a introdusi shirt na Boneiru pa bende Sí. nan di di cup, ku e lusnan. Despues nos a sigui desaroy'é. Mi di ku Tirso e bon, e e tambú e bon bo para sinta tok'é, bo tin ku para tok'é. Sí, sí. A inventá un stand, hinki e tambú den dje. Sí. Despues e bongo ta kana ben erbei. Sí. Ta ster'é ku bongo. Ora e strada bo ta bo ta bo ta usa bongo. Sí, e ta toka tur dos, no? E ta toka e barrido plus e bongo, no? Korekto. Abrí ta barí, anto sera bo ta bo ta bo ta chop e bongo den dje. Sí, ok, ok, sí. Na final e mixing ta keda den man di Dimitri. Ken mas mihó ku konosé e banda, ku tin e koló di e banda. Wow, e tabata, e ta, e ta ainda un algu ku sigur nos a mira atras i he tras i he ta keda bin kada un disko pa Porfin tin un hòmber. Héroe a move bai Porfin tin un hòmber na airport na Kòrsou nos a trae huntu ku Rogelio Montero i a sigui desaroyá te ku awor aki nos por bisa E grupo a yega un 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 meta ku nos a tin, anto ta mi hendenan un miyon views awendia riba riba YouTube huntu ku Gion. Nan ta bisa si, no ta boso so ku e, pero hopi bia si bo por drenta porta di kushina bo tin ku wak kon bo por drenta di otro portanan. Nos a hasi uso di dje i el a yega un miyon i pa un grupo krioyo yega e e Ta un kos level grandi ei. ruman, ta un kos grandi. Si, ta un kos grandi. Ojalá ku nos haña mas Grupo y nos ta hopi ami ta super proud di di nos musica pasobra nos por broma cune nos Sigur por sigur. broma cune y Rincon Boys ta parti di dje tambe ke men mi ta Sigur mas sigur. contento. Sigur sigur y tur e e e mucha esun yongnan cu te awo ke tur a wak tambe riba riba bosnan eh tur a wak riba bosnan esi estilo ku bosan a trese nan tambe tin nan estilo woki tambe ku ta un kos un kos un kos monster loke ku muchanan ta hasiendo woki sigur No no sigur. sigur pecha pecha af bo sa ku i te dia djawe mi ta challenge nan no mi tin miedu di nan mi ta bisa nan por kabuya ta mi yu kabuya chikiti JC mi ta challenge nan mi ta bisa nan Ay no, boso tin bala pa tira. Ami tin, mi lachi ta keda yen constante, mi no yama mi afó pasobra mi ta tira bo. Otro cos cu nos a introduci na Bonaire ta e trailer. Sí, corecto, sí. Zonido dilanti, zonido patras, side fill den banda, led screen. Sí. Cu no no ta no ta dos placa, eh. Sí. E ta balti y e responsabilidad cu ta pone riba bo tambe, pero nos a hacié. Sigur, Mi awe sigur. dia como si ta wak patras bisa no ta tin un Rincon Boy of tin un Rincon Boys cu a trece y dere bo ta haña compare tambe un poquito atras ta bin cu su cosnan for di Corsou Boneiru mes tambe ke men Sí. nos a lanta e e e e dia di Rincon y nos a cuya haci e e e parada di di atardi un level hopi alto Sigur, y nos sigur. ta forma parti mi ta kere to cu nan lo corda un dia of nan lo sa cu tin un Rincon Boys Ku a hasi su kosnan ayfo na Sigur, Boneiru. sigur. Sí, Jairo, bo tin un yu muhé ku ta studiando, segun nos a komprendé, e ta studiando músika, no? Korekto. E ta na leu Europa, na Finlandia, Finland. E ta, e ta el a haña un scholarship pa seis aña, hasiendo lokual ku Kere ke gusta. Sí, ok. Ai bira su pasion. Mi ta bisa e hopi bia ta locual cu mi por a logra haci wak pa bo make it paso esey tabata mi soño tambe. Úniko mucha muhé òf un di pokonan den Karibe pasobra ainan bo ta haña bo ku ku bo tin ku hasi un tèst. El a bai promé bia, el a fail, bin bèk e kibrá pasobra bo tin ku haña dos siman Giovanni ku bo tin ku hasi tèstnan di traha un komposishon e momento ei òf nan ta toka algu pa bo anto bo tin ku skibié. E ta duru, dos siman ègt pasobra ku ora bo ta paña un scholarship ku nan ta bai finansiá bo, bo tin ku zòrg simplemente pa apartamento, dia ku kumida keseinan, pero bo skol ta wòrdu finansiá ful. Ok, ok. E tòp, tòp. Anto e no a make it, el a bin bèk, ta di kuné no, bo tin ku usa bo arma ku hopi bia nan no tin. Anto mi ta kere hopi bia nos ta realisa no ku e seis por ocho i e tumba i ta dal bo mata pasobra nan no ta uno nan ta komprende nan ta file anto nan ta keda boka abri ta wak bo. Korekto, korekto. Anto mi a dune un tools ku por usa, mi a dune un tools ku den bo ultimo intento bo ta klaba nan kuné anto e por kant'é e por tok'é Anto esei la bai bek di dos bia, anto manera ku nos ta bisa te paden. Na final e tin ku nan bo tin ku toka algu di bo mes ku bo ta komponé pa pa kolme e ta tin un un piesa ku el a traha, anto e ta ritmo tumba. Anto la kant'é pa nan, anto puntra nan pa ku e klave huntu ku pero niun hende por saka nan kurpa ku pa hinka nan mes den klave. Anto bo tin dosentenan di Brazil, di rònt parti mundu ta sinta einan. Pa wak si nan ta tuma bo den e skol. I ainan tabata e momento ku el a kana drenta den e skol. I ya e ta ibando dos aña kaba na Finland. Su su Zaira no? Su Zaira. Su Zaira. Su Zaira. Nos tin Korekto. nos tin un video di dje tambe. Laga nos ban wak e. Su Zaira. Esei ta presentacion di Suzaira Cijfer, ke men di nos ta dese'e hopi hopi exito tambe. Saca nos cara, manera ta bisa. Sigur, sigur. Jairo, conta nos, so buleria tambe bo ta responsabel einan tambe. Papia cu nos, Jairo. Nos amigo ruman stima ke dicidi cu e ke move di Hulanda, caché ke eseinan. Anto mi ta corda na Bonaire atrobe e idea eigenlijk of ta tin algo di conta mi of bisa mi, anto mi di ok, mi ta bula bin. Mi ta kòrda Dwight a mix festival di Tumbe ai. Eddie Mela a gana e festival ei. Ei tabata Dami ki Giovanni. Eddie Melan su ultimo reinado, su ultimo. Ah si, 2012. Si tabata ta segun mi. Mandato di Corazon. Dwight a mix e, anto anochi e di ku mi por papia ku bo, mi di e suf ki a pasia ki problema ke pone bon. Ta su Padrino di casamentu mi di no la mi prepara mi mes di ke ala fama ara wak ki ta bingi anto nos ta bai Chelsea ta conversa anto e di ku mi no e tin intencion di bin abou bek di ok pero mi mente ta bai Corsou paso un na otro ke men caché. Bo ta mare ku Kòrsou. Bo sa kon mi no mi no por a pensa ku ta Aruba. Anto ora ku mi di ku nan, ah Kòrsou, e di ku mi no. E di ku nan Boneiru, e di ku mi no. Mi di Hesus e. Nos ta bole bai topa atrobe tòg na final no. E kapitulo mi ta kere nos ta bin topa bèk. Anto ainan 2013 si mi no ta ekiboká ainan e kos a kuminsá sin nòmber. Nos a pone un bidin badampe y nan pone e nomber ta ey den chat group di buleria. A yega cuminsa ya mi ta tin bista caba riba e musiconan cu mi ta kere pa traha cu Dwight. Yama nan den secrecia todo pasobra nan tur tabata forma parti di agrupacion musical Tiki Tiki y nos no a no se cayun ke men tur a tende cu ta Dwight ta bin ok tene secreto harme banda tiki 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 tiki. I tur kos ta kla Giovanni nos tin nòmber. Mi ta bisa Dwight ruman dia ta yega kon ta ke nòmber nos tin ku nos tin ku launch nos tin ku sali e tin un kos ta bisa tir'é den universo mi di kende ò mi ke sta universo ta lubidá riba nos pasobra nòmber no ta yega. Siendo na na e restaurant e doño ta sinta tur anochi ku nos e di bo sa kiko awe nochi siempre ta ei paso e ta bai un fiesta ei nan tin un party kinan kiko kiko nan e mi di amo wèl bon nos tin ku bai ato trempan. E di, Bo sa, e, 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 e fies si tin un nomber, no? E di ku Nestor, Nè, kom, laga nos bota ke nomber ta ato. E meneer a bai bin bek den kushina, saka e borchi, pus, anto ku letter pretu, grandi sinigi, Buleria. Aha. Bai ta bira kara wak, mi a bira kara wak. E di ku esaki te. Ora ku nos a presentá e nomber seki otro socio na kreshe tempo i ròkò nan di no, nan ta file, bo ta bai mara bo mes ku brueria, ku tur e rianan ku bo bai hasi kos di dje. Nan no a file, pero pa bo mira despues atrobe ta historia lo mi tin ku bisa bo tur lokual ka pasa ku buleria i ke tu bai nos ta den fila. Sigur, sigur. Nan ta bisa bo bia patras di kortina paso ta einan mi ta hunto ku e gainan. Nos ta un famia. No como mu Eudrick Jairo no bo na bo no a participa como musico ni un bia. No, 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 no. Pero si bo scucha bon Giovanni mayoria di of hopi di e e e e produccionnan e coronan ta mi. Ok, ok. Ta graba nan. Dwight ta yama mi Stem Stemmy Blakey. Stemmy Blakey ta e resona. Si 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 hopi bia un un no ta ei mi ta mi ta ponchen ke coronan mi ta yuda nan. Pero no musicalmente no, pero nos ta para patras, patras. Caminda cu eigenlijk e trabounan mas tin cu tuma lugar, eh. Ta einan e cosnan tin cu cana. Y, y contento, contento di, di a haci move p'e tambe, pasobra hopi bia e ta bin na un lugar ke men e responsabilidad ta cay riba abo, no. Sí. So, pa bin e bin, tur e conan cu ta bin cune, papeleonan, no ta facil. Pa, pa siendo den ABC, Aruba no ta facil. Pero nos a hacié y grip a traha cu Bonerianonan, un Raul cu tabata forma parti, un Strongoló y sigur hopi great, hopi great di a uni Aruba, Boneiru, Corsou hunto. Y un de logronan mas grandi pa mi to cu ta keda pa Buleria ta Festival di Tumba Corsou. Sí. Ora cu nos a dal cu Luwiano también esey ta keda e highlight, pero siendo a forma parti di diferente concierto na Belgia, na Hulanda, Kòrsou, Boneiru, Sürnam, ke men e ta keda great i Dios si ku menshoná Dwight den kas aki pa sigui produsí i pa e banda por sigui gana i hopi bo tin buleria pa hopi aña mas. Sigur, sigur. Jairo, kiko ta pasando awo? Kiko bo ta hasiendo awoki? Awoki mi trabou diario ke men m'a forma, eigenlijk m'a traha pa diesinku aña Dieskuater aña komo kuidadó di prezu, manera ku nos ta bisa, asta den esei mi a involukrá músika. Músika ta terapia, músika ta, bo sa tambe ku hopi bia bo ta bo ta onrustig, skuchando músika òf ora bo no por drumi bo djis plòk'e un músika rustig asina aki bo ta bo ta pega soño. Anto mi a us'é komo, mi a traha den e último añanan mi a traha den jeugdafdeling ku muchanan, mi a bin ku e idea pa pa Wak instrument buska. Mi mes a kuminsá trese instrument, kuminsá laga e guysnan, e muchanan siña toka. Anto bo ta bo ta trese trankilidat riba afdeling. Sí, sigur. E afdeling di jeugd. M'a involukrá Biggie, Gion awendia ku ta ku ta briando afó einan den prizon. Irsai sa drenta den prizon. Serka mi muchanan wak a traha, nos a produsí disko kompakt den prizon. Ok, ok, great. Sí, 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 sí. Hopi great di su banda tambe ku el a duna. Te dia djawe e ta masha agradesido kon Mainkey den el a haña un di poko hendenan ku haña un tur den un prison total. Ke men nan a bai kuné asta nan hink'é den kashòt, ser'é den p'e sinti kiko ta kiko ta kashòt i sinti kiko ta prison. Ke men e kaminda eigenlijk e ta pa nos tur nos ta bisa pero bo no tin ku yeg'é. Anto despues di di prison awendia mi tin seis aña kaba ta koriendo taxi ku mi mesun vergunning i hopi kontento di por a hasi e step pasobra a yega un momento ku el a el a el a el a kansa e chep. El a atrobe mi ke step over I mai oportunidat, anto paña un bunita numero di taxi ku ta kuater kuater kuater. Sí. Men ora bo di Bonaire nan yega serka mi bo wak kuater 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 ni mi porta ka na drenta kai sinta anto bisa mi unda bo ta bai mi ta hiba bo. Sí. I musika, bo ta hasiendo awoki ku musika? Rincon Boys. Rincon Boys, ke tu bai? Ok. Rincon Boys, sè sè nos ta bai bin bek pero no stay bek i Ke tu bai ke bas. Despues di salida di Miguel tambe ta esun ku a tuma over. Ja, ok. Pero ke tu bai hasiendo musika ku Rincon Boys e parti e parti terapia ta keda. Sí. Pero asina nos ta hiba den bida. Asina. Jairo, prome ku nos sera, ki bo plannan pa futuro den e parti musikal? Bueno, plannan pa futuro sigui desaroya E músika krioyo sigui sigui inventá manera ku nos ta bisa to kiko nos por hasi kuné. Tin par di planes tan den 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 pipeline den e kaso aki pa Rincon Boys. Mi yu muhé mi ke mi ke mi ke pusha manera meskos ku mi a pusha Rincon Boys ku Buleria ku tur eseinan lo mi ke mi ke lo mi ke ke pusha tambe pa e e kaba logra su su soñonan. Anto ku buleria yega un tiki mas leu no yega hopi bia mi ku Dwight ta sinta den un mundu mi sa si ta mundu di fantasia ta pero nos nos ta drenta nos mundu anto nos ke wak e yega un dia einan paso e bailabel ki yega tog un nivel ku ata ata nos ta skucha nunka sa. Korekto Nos ta kore kinan ta kanta e musika e musika ta asina powerful ke ta dal bo anto why not ku e bailabel ki paso Dwight ta keda kere den Anto mi ta keda bisa Giovanni, donde manda capitan, no manda marinero. Si e ta keda kere den, anto nos tin cu sigui pushe, sea cu ta bay spañó, ta bay tir'é na ingles. Si bo mira bon, nos a cuminsa haci e caba cu buleria, bo ta sinti cierto pieza na ingles, papiamento, bo ta purb'é. Bo sa nunca unda e por cay. Ojalá cu e dura, dura masha cu lo mi por biba e momentonan ey, siendo den un Madison Square Garden, para dilanti nan ta presenta cu buleria. Bo sa con e ta keda un focus, e ta keda no facil, pero bo sa nunca, bo sa nunca. Purba bo tin cu purba. E banda tin e forsa sigur sigur pa yega eynan Jairo, sigur sigur. Jairo mi ta yama bo hopi hopi danki, nos tempo a yega, lastimamente hopi hopi danki pa bo tempo brother, bo mes sa. Anto, manera nos ta bisa semper, no? Nos ta ke sigui los éxitos i bo mester éxito den futuro pa tur lokenan ku bo ke logra. Danki Giovanni, danki pa e invitashon. Mi ta volg e programa aki konstantemente, mi ta mi ta fiel siguidó di di bo programa. Danki pa duna nos musikonan e balor importante, no, na bida. Na bida, sigur, sigur. Dushi kuné na bida. Anto manda un saludo pa tur mi colega musiconan ayina na Boneiru, bo mes persona, famia, tur hende. Anto danki, danki pa invitacion. E ta algo grandi, sigur mi hacié di curason y deseando tur hende un feliz anochi. Anto cu Dios sigui bendiciona bo persona, bo hogar, nos TV, tur hende. Kada un ku ta den sintonia na e momentonan aki ku Dios sigui bendishoná nan i nos lo topa pronto na na kas manera ku nos ta bisa na Boneiru ruman. Sonan, nos a papia ku Jairo Gevers awelochi, direktamente for di Aruba. Te otro siman ku Dios ke. Eso!